Erin Maddox dwi a fi ydy cynllunydd y tad. Dwi a Arwel wedi bod yn trafod syniadau ar gyfer cynllunio dros y misoedd dwytha. Heddiw, da ni wedi cyrraedd y pwynt lle dwi wedi bod yn cyflwyno cynlluniau terfynol ar gyfer y set. Fi eisiau yn cyflwyno y model box, sef fersiwn bach o'r set. Ar ôl heddiw, dwi yn rhoi y cynlluniau i gyd i'r tîm sy'n adeiladu y set, lle dwi'n rili edrych ymlaen i weld hwnna yn dod yn fyw ac yn mynd o sgel bach i ar y llwyfan yn y maint go iawn. Mae wedi bod yn challenging bod yr sioe yn mynd i gymaint o wahanol ganolfannau. Mae yna rhai bach iawn a rhai mawr iawn, so mae wedi bod yn dipyn o challenge, gweithio allan sut mae set yn mynd i edrych yn dda mewn gymaint o wahanol leoliadau. Dros yr wythnos nesaf, fydda'n mynd fewn i ymarferion, fydda'n edrych ar gwahanol props yn dod fewn i'r gofod, edrych ar gyfer y gwisgoedd, dyna fydda'n neud nesaf ydy rhoi y cynlluniau gwisgoedd at ei gilydd.